Tálan postnán ach beidir níl an tolas ag na daoine chun iad éil ach tá Johnam Airseach ar an scóil agus tá sogam faoine postna táin an sin ach níl sogam beidir nach an tolas ag na daoine chun iad éil. Hílam go bhfuil marta níos mó daoine teachtar an scóil agus Godhór daoine an hala féin agus daoine ag níos fág an Gaeilge, so hílam go mbeidh níos mó post an. Sílam go mbeidh feictar an seo go bhfuil go leor cólachtaí agus tá in Eorop ag lurg daoine le haid astracán agus rudaí, tá siad ag lurg gaeilgóirí chun astracán agus tá go leor postna ann le haid daoine bhfuil gaeilge acu marall go bhfuil an méid sin daoine bhfuil béarla acu, bíonn sé níos deacra posta áil trí bhéarla ach leis a gaeilge agus an taithí atá ag daoine i mbun agrachtaí gaeilge, tá níos mó seansa acu posta áil sílam féin. Tá silgan go mbeidh siad mar tá an Gaeilge gur dóibh agus tá sé just sogam beidir go bheith mar an cultúrán agus tá silgan go mbeidh níos postnán agus bíonn daoine ag rud sin Gaeilge agus an Gaeilge sprácha gacairt. Well, tá méid súil go mé tá fás ar an Gaeilge go generalta stocha tí muid an Gaeltach go bíorbe. So tá súil go mar háidir sin go mé níos mó post agus níos mó seansan an do gine yoga post áil. Yeah, mar de cudhór fós na gáil le Catalán agus fós na Gaeilge agus fiúr a TG cethir ruí mar sin agus den Gaeilge fór a fás gacairt san éireann. Ceasim go mbeidh sé ar fáil ní amháin in éireann sa bhí sé contaach trí chéile in éireann agus th lear freisin. Ceapam go ducha an lá go mé níos mó spéise agus níos mó tábhalt le teangacha agus sa ggóthaigh sin ceadim má tá caiid an má teanga ag duine go mé post ar fáil a gcónaí sa teanga sin.